Ni mucemanio uria urehete hamwe arimi a mucere mwena wa kaunti ya Kirinyaga hamwe na urugamiriri wa ruhonge rwa urimi wa mai rwa National Irrigation Authority niguo kwaririria maundu ma gukuria urimi uyu o undu umwe na gwetha kihonia kia ndugamano iri ikoretwo ho ya guthukanga gwa barabara. Kuringana na Wanjiru wa Mucira uria ni murimi wa mucere guku augite matuire marihaga mbeca cia mai 3,000 oro murimi indi gutire wira urarutwo na mbeca ici. Arimi aya maugite maga kuriha mbeca ici maraikio ngono na gwitio fine. Gia keriri mai muturaga muribaga tiguo na tondu mbeca icio itwikaga ni cia kumuthondekera guku kai gwacenjirie tondu ndirona mwaka ono mwe maratwira unity ina nitwikite ona na tariu munyitwa anyitwa ingira rori urariba 3,000 tiguo na ikorwo anyitiro thire wa 3,000 istioka 6 andu acio korwo ni andu kibao ngari yo yakua mbeca cigana mitaro itu ibataire gukorwo ebana u. Peter Ndungu uria no murimi guku augite ona atongoria aria mathurire kumarugamirira maundu-ini ma urimi wa mucere matiramatetera riu magithie na mbere na kuatiririka. Ndio tuko na unit leaders wenye wanatuhudumu na wenye mwachukua pale ni kama hatujali, tunalia maji kama mimi barabara ni ile finda yetu, sijui nilitumia maji ya hii finda mwaka gani. Toka Mwangi atoke na Kimotho sijatumia maji ya finda. No mwena-ini wake murugamiriri wa ruhonge ruru rwa Innocent Ariemba augite arimi aya mari na mathire maingi maria matakoretwo makiriha na nikio tabarira cia uthii wa na mbere ikwamite na riu akiuria arimi kuriha thire uyu. Wako na madeni ya misimu iliyopita ama msimu uliopita kwa ile pesa inaitwa Operation and Maintenance O&M yenye inatusaidia kuwashughulikia ama kuwapea service, na tukiangalia overall ni kama 50% ndio imelipwa kwa hiyo msimu hiyo imeisha. So tunaimisha wakulima kwamba ili tuwezeshwe kuingia kwa hiyo second season wajitolee wakuje walipe kwa ofisi ndio kazi iwe rahisi. Handu-ini ha Muthingi TV nie njitagwo Wambui wa Maina.